Kaubru YT channel nai tongnai rao no khakchangmo hambai yaphai ou. Tini khe chung bo video nailai na, bo khe keha chini phainai buskang, 26 February, akhe Bangla ni khe ba le, 14 Phalgun, boro chini keha Bru Hills region boro wo Sibrai Tito tong ou, skang no, skang video rao pho nuhmai khna. Akhe taoh wo khe bo phainai 26 February bai, hing khe Bangla ni calendar ong ha hing khe, 14 Phalgun, boro wo chini festival keha tongnai, bo festival khe ma ja hing khe Shivaratri festival. Bo Shivaratri festival wo nrao joto no bo video ni khe kabo phi ou, phai ye boro participate hing ba tre mchang se ma houhgra kaham rao pho phai ye boro wo naiphai mai ou. Boro chini program keha tongnai. Hing khe tini nching no chung raisa ye, bo abo Tito rao no chung phah ye, mchang srang khe naithao khe ye, aboro wo zai khe ma khe pandal rao kma rao khe raisalai ha, bo Bru Hills region ni bajama mthoh, himba Young Bru Association rao. Akhe chung tini yo bo natlang khemo ni video rao pho no samo ha nailai nai. Taoh wo le chung festival buskang mi aboro wo bungkhro khe no chung natlang rao khe khelai nai. Boro wo maisi ya tongnai khe bo Sibrai Tito naisouh tongnai rao khe Kolaland, Mizoram ching yo para khongha maising ou, akhe jang chini Bru Hills region bo hadu tangha bor khe se chung bo Kolaland ni Sibrai Tito no bono naithao bai mchang khe man khe chung yak wo tui ye daito lalai ye tong ou, are ong mi joto video no nai tongnai hing ye ma kaba ou. Hing khe comment section no comment khe salai di, buphuh wo nrao mchi souh ya tong khe, sungmai nai. Akhe bo video ni no no makchai ruhmo khe jepho phai ye 26 February khe Phalgun ni 14 tarik bo hor wo phai ye nrao joto no bo program no naithao bai mchang khe nai hing ye palma saing ou, joto no nai tongmo ni baoh wo khakchang ha. Tini khe bo Bru Hills region, Kolaland bai Kampara border ni, Sibrai Tito hingma wo boro wo chung natlanglai phai ha. Bo zaga wo buskang wo program tongnai puja, Shivaratri ni ri no khe program khelai nai. Hing khe bono sap sapai khe tongnai rao chini Bru Hills region ni YBA rao. Akhe tre Chudri mthoh houhgra kaham rao khe bar khe ye chung boro wo zai khe salaipai tong ha, buskang wo chini boro program puja tong mi. Jang boro khe chini Sibrai Tito ni kati se. Jang bo chini natlang khenai rao, yak songnai rao. Bar khe no raisalaipai tong ha. Bo kati. Boro chung juk juk manemo. Jana ching yo railai phai ha hing khe, jang bo par rai ye. Bor khe mondri ong ha bo khe. Chini apa Sibrai, amo Hangrai. Brao ni mondri bo taoh saoh ni ya. Ake Maharaja saoh ni snam khuinamo. Murti taoh khuinamo. Bo jang nrao nuh tongmai na bo murti. Bo Hlong ni pasan ni kaya. Khe ye. Khe mama se. Jang chini houhgra rao. Raisalai pai tong do chung. YBA rao yak sromo sal. Tini yo. Jang phano. Boro khe program stage khe mani. Phano mo. Bon tas khe kho. Jai sung sa tei tang tong ha. Semi phoro no program khelai ou. Taklai pho bodei khe no tongthao cháthao khe ong nai. Bre GST ni hatlang khemo rao le. Bre khe ma tong ha lang kha wo. Bo su dol bai khe ma tangmo rao ba bre khe ma tong ni. Dol bai khe samung ma tangmo rao le birat khe khakchang ye ma tong. Nai di, chini YBA rao pho are hing sapai tong ou. Samung kaham wo le sleh nai kroi. Chung.